24 janvier 1961, un certain Robert Zimmerman, 20 ans, débarque à New York, sa guitare sous le bras. Parti en trombe de son Minnesota natal, le gosse arrive dans la grosse pomme où il ne connaît personne. Sur sa route, un froid de canard et Greenwich Village où se concentre la scène folk. Rapidement, le petit barde hante les clubs bohèmes où il se taille une réputation à coups de chansons minérales. Son nom, Bob Dylan. Il a vécu de petits boulots, puis rallié Big Apple en train de marchandises. Un vagabond? Un vrai? Ouais. Dylan chante les laissés-pour-compte, le vieux monde qui disparaît et le nouveau qui pointe le bout de ses révolutions. Une génération en fait son prophète et adopte la Bible qui a poussé Bob à prendre la tangente. Sur la route de Jack Kerouac, Dylan chippa Jack le rythme de sa langue, spontané tout en cavalcade. Tout ce que Kerouac disait était fou, confia Dylan. Seules les personnes folles étaient intéressantes. Les dingos, les marginaux, chez Kerouac, ce sont des héros. Des clochards célestes lancés sur les sentiers d'une Amérique hypocrite. Le modèle de réussite imposé par la société sans la vieille chaussette. Au fil des pages, une poignée de beatniks nous montre une autre voie. Brûlons nos vies par les deux bouts, entre bebop, biture, baston, bouddhisme, amour libre et franche camaraderie. Sur la route est publié en 1957. Énorme succès public dès sa sortie, le roman préfigure la quête existentielle des hippies. Et le phénomène dure toujours. À la suite de Dean Moriarty, l'ange de feu, frissonnant, effroyable, qui guide le narrateur à travers les plaines américaines, des milliers de gamins partent explorer la planète et se retapent les 8500 km qui furent nécessaires à l'écriture du roman. Et Dylan, il est toujours sur la route. Depuis 30 ans, Bob s'est engagé dans ce qu'il nomme sa tournée sans fin. Un vagabond, un vrai. Derrière Dean fumaient des ruines carbonisées. Il fonçait de nouveau vers l'ouest, à travers le continent gémissant.